Saluhut gereja na mangulahon parhuriaon parningotan ari hamamate ni Yesus Kristus di hari Jumat tanggal 2 Nasalpu na adong di Kabupaten Toba diradoti polisi. Dohdo tatara Dinas Perhubungan Sapol PP Rapungan ni Naposo mangaradoti gereja na adong di Tobaun asaboy sonang jala pos rohani akar ruas lau pada laton ulaon parhuriaon parningotan ari hamamate Yesus Kristus disadari. Dang holat di gereja alay doho do masjid na adong di Toba, lumobi na adong di balige diradoti akan nasida. Pangaradoti onon di padalan marningot ulaulani akka teroris di ari Nasalpu. Jala marhite pangaradoti oni, boy do mardalan ulaun parhuriaun dohot dinggan jalagok lasni roha. Pangaradoti onon tok-tong do diulahon petugas sahat ro di hari Senin mangaradoti ulaun ari hananaik ni Tuhan Yesus. Jadi kalau pengamanan untuk patroli berskala besar dan yang jaga di rumah-rumah ibadah, seluruh Polres Toba dilibatkan, dibantu oleh rekan kami dari TNI, Satpol PP, Dinas Perhubungan, BBB, dan pemuda-pemudi gereja masing-masing. Dengan tujuan apa? Untuk memberikan pengamanan, pelayanan kepada masyarakat, terlebih-lebih yang melaksanakan ibadah. Bagaimana caranya mereka melaksanakan ibadah tersebut merasa aman, nyaman. Begitu juga kepada yang berjualan di sekitar gereja, kita berikan seluruhnya pengamanan. Jadi rekan kita yang beragama muslim juga melaksanakan sholat. Juga kami melaksanakan pengamanan beserta dengan stakeholder lainnya di tempat-tempat ibadah rekan kami yang beragama muslim, yaitu di masjid dan musola masing-masing. Nang holam marjaga di gereja, alay tongdo si haliangi petugas luat Tobaun. Lau macamoti asa unang adong marana masa di Tobaun. Sian Toba, Toba TV, mabari tahun.